اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 64-нчю дарс. Гьудайбият къазаватдан. Гьали баягъы Сугьайл гелди оьзлени условияларын салмагъа бусурманлагъа. Сугьайл капир дагъы. Не сюе? Не условиялар бар? Биринчиси, وضع الحرب بين المسلمين وقريش 4 سنوات. 4 йыл дав этмейик деп айта. Гьали болгъунча оьзлери дав этип турагъан, дав этип турма сюеген бар чы, къоймай, ял къоймайгъан. Гьали гелип уже буланы гючю бар экенин билген заманда, оьзлени онгайын алма сююп, 4 йыл, Мугьаммад, дав этмейик гьари дей. 4 йыл, 4 йыл дав этмей турайыкъ дей. Сонг айта, бирдагъы условиясы бар. Башгъа гьадислерде 10 йыл деп айта. 10 йыл. Токъташгъаны 10 йыл дав этмей турайыкъ дей. Гьар айда йимик давлар болуп тура эди чи. Ялкъгъан давлардан. Сонг экинчи условиясы: من جاء المسلمين من قريش يردونه. Къурайшдан, Маккадан бусурман болуп бирев Мадинагъа барып къошулма сюйсе, бусурманланы кёп ерине, ону бусурманлар къайтарып Маккагъа йибере. Бар, бизин договорубуз бар, Маккада тур деп йибере. ومن جاء قريشا من المسلمين, а Мадинадагъы бусурманлардан бирев капирлеге барып къошулма сюйсе, о бусурманны капирлер къайтармай къайтарып Мадинагъа. Адиллик ёкъ чу, бармы дагъы? Бир йимик болма тарыкъ эди. Олар да къайтарма тарыкъ эди, алайса булар да къайтарма тарыкъ эди. Къара, къара, бир бу вакътиде де оьзлени пайдасына условиялар сала. Уьчюнчюсю, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу йыл уьюнге бар дей, гьажи къылма дей. Гелген ончагъа маллар да гьайдап, игьрамлар да байлап, гьажи къылма сююп гелген, 15 километр къалгъан Каабагъа гирмеге. Бу йыл гирмегиз дей. Сюйсе дав этсе, дав этип оьтюп де бола оланы. Гирмегиз бу йыл дей. Гелеген йыл гелерсиз дей. А не себеп бар? Просто шолай сюебиз. Бу йыл гелмегиз де, а йыл гелерсиз дей. Наглас. Гелеген йыл биз чыгъарбыз Каабаны къырыйындан дей, барыбыз да, сен ёлдашларынгны да алып гирерсен дей. 3 гюн турарсыз дей, условия сала. Макка оьзюню Мугьаммад алайгьиссалату вассалам пайхаммарыбызны асгьабалары тургъан ери, уью тюгюлмю алдын? Къувалап чыгъаргъан ер. Гьали сагъа айта, Ибрагьим, юртгъа гирме дей, масала. Бу йыл бир йыл гирме юртгъа дей. Булай да 10 йыллар да этип тура гирмегени. Бир йылдан гирерсен, 3 гюнге гирерсен дей вакътиде. Сени уьюнге гирме къойма ихтияры бармы адамны? Болса да Пайхаммар алайгьиссалам скидкагъа барыпты. Яхшы, ярай. Дагъы не сюесиз? Гелеген йыл уьч адам гирерсиз, бирев де окъ да, военный оружие де, бир зат да алып гелмессиз дей. Только бир шо хынжалыгъыз ярай, къабында болса деген, къабындан да чыгъармагъыз деген. Англаймысан? Бакъ, гелеген йыл сиз бизин алайса олай, бизин олай да гелтирип, оьлтюрюп къойма сюесиздир дагъы, дав этип къойма сюесиздир дагъы. Тюгюлмю? Онгайыгъызны гёрюп. Яхшы, алайса алмасбыз оружие де дей. Гьали къара. Окъну да ярата, шо бир хынжалны да ярата. Дагъы зат алмагъа яратмай давгъа капирлер. Сонг дёртюнчю условиясы. Ким أراد أن يدخل في عهد محمد Мугьаммадны янына бусурман болуп гирме сюе буса, башгъа племеналар бар чы, башгъа араплар. Маккадагъы тюгюл, башгъа ерден гелген арап бусурман болма сюйсе Мадинагъа, пожалуйста, шо болсун деген. Амма Маккадагъы бусурман бармажакъ. Бусурман болса да Маккада туражакъ деген. оьзлени арасында. А къурайшланы арасында къошулма сюйсе, капирлеге бусурманлардан къошулма сюйсе, башгъаларына къошулажакъ, ихтияры бар къошулмагъа деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу бары да условияланы къабул эте. Бар затгъа разимен, яхшы, разимен деп тура. Аммал муслимун, Пайхаммар рази болгъан булан 1500 бусурман адам, оланы арасында да бар чы уьйлерин къоюп чыкъгъан, къатынларын, яшларын. Олар Пайхаммар йимик уллу адамлар тюгюл чю олар. Олагъа бек къыйын тийген, игьрамдан байлап, къоймай, ярайгъан затмы бизин деп ачуву чыкъгъан оланы. Олардан бириси, например, Умар асгьаба бар чы. Айтгъан Абубакар асгьабагъа: «Я, неге биз олагъа скидка барма тарыкъбыз?» — деген. «Бизин динибизде. Неге, бизин динибиз герти чи», — деген. «Оьзлер бизин условиялагъа оьзлер гелсе», — деген. О заман Абубакар асгьаба айтгъан, билемисен деп: «Я Умар, гьей Умар, — деген, — сен оланы ёлуна бармайсан, — деген, — капирлени ёлуна. Сен кимни ёлуна барасан?» — деген. «Пайхаммарны ёлуна барасан, саллаллагьу алайгьи ва саллам», — деген. Пайхаммар чы бугъар рази болгъан. «Сен олагъа скидкагъа бармайсан, пайхаммарынга барасан. Пайхаммар айтгъанны этесен», — деген. А пайхаммар бошуна сёйлемей гьавадан. Къайдан сёйлей? Аллагьдан геле огъар буйрукълар, тюгюлмю? Аллагьу Таала айта, шолай эт деп тарыкъмыса, шолай болма тарыкъмыса. И Абубакар асгьаба айта: «Мен шагьатман, о Аллагьны элчиси, — дей, — Мугьаммад, — дей. — Бу обычный адам тюгюл», — дей. Эгер о условиялагъа Рамазан баргъан буса, Рамазангъа айтар эди: «Эй, къукъаймысан сен, не затсан сен?» — деп айтар эди Рамазангъа. Англаймысыз? О Аллагьны элчиси къабул этген сонг, значит, о бошуна тюгюл. Факъала Умар, Умар асгьаба айтгъан: «Олан, мен де шагьатлыкъ этемен, о да Аллагьны элчиси экенине», — деген. Сонг болса да юреги тынчайып болмай, Умар асгьаба къатты гиши болгъан чы. Къоям, яякъ башына ургъанда йимик бола. Гьали олар этеген зат условиясы, билемисиз, капирлер. Адамны яягъына да уруп, гётюне тепсе нечик бола? Гьа? Ару гючлю адамны, бир осал адам. Шону йимик Умар асгьаба къабул этип болмай болгъан олар салгъан условияланы. Сонг Пайхаммаргъа барып, алайгьиссалату вассалам, баянлыкъ сюйген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ана», не деген? «Ана Абдуллагьи ва расулугьу», — деген. «Мен Аллагьны къулуман, мен Аллагьны элчисимен. Ла ухалифу амрагьу. Мен Аллагьны буйругъуна къаршы чыкъмайман. Ва лан юдаййиани, Аллагьу Таала мени зая этмежек», — деген. Получается, бу затны магъа Аллагь буюргъан деген. Мен оьзюм ойлашып этген зат тюгюл, гьей Умар, деген. Англашылдымы? Вагь! Пайхаммарны да буйругъу тюгюл, дагъы да Аллагьны буйругъу болгъан сонг, уже огъар вообще сёйлемек уже битди. Пайхаммарны сёзюне де ярамай сёйлеме къаршы. Аллагь айтгъан сонг уже всё. Кёп. Англашылдымы? Аллагь мени зая да этмежек деген. Гьа, о заман Умар асгьаба радияллагьу ангьу онда билген Пайхаммар этеген зат герти экенин. Токъташгъан юрегинден. Токъташгъан. Факана якъул, сонг айта Умар асгьаба: «Ма зилту асуму ва атасаддакъу ва усалли ва аътикъу миналлази санаъту явмаизин». Шо гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген договоргъа бираз рази болмай къалгъан саялы дей оьзюм дей. Аллагьдан гечмекни тилей туруп, намазгъа туруп, ораза тутуп, Раббар асбабат этип туруп турдум дей. Неге эте? Аллагь гечсин, шо гюн мен нарушение этип къойгъанман деп. Англашылдымы? Адам этген хатасына адам. Этдим буса дагъы не этейим дагъы? Шулай буюргъандыр дагъы деп, олай ярамай. Этген бусанг яман затны, геч деп тилеме тарыкъсан. Дагъы болмас деп айтма тарыкъсан. Англадынгмы? Шолай гюнагьлар этген адам да гюнагьны артындан гьар заман садагъа этме тарыкъ. Барып гьалиги этип гюнагьда, гьа деп олтуруп яшлар булан хабарлап кюлеген зат тюгюл. Этген бусанг гюнагьны, гирип она бир уьйге де, къарангы ерге де, гётерип Аллагьгъа да: «Я Аллагь, нече де шу тарыкъсыз затны этип къойдум. Нече де тарыкъсыз адам барман, Аллагь. Нече де яман затны этдим, Аллагь, гечип къой», — деп, артда чыгъып, гьали онда арив союп бир мал да, гюнагьынга гёре, этген гюнагьынг уллу буса, гьали бир союп мал да Арив яшланы да ашатып, муталимлени де садагъа этип, шолай. Яда бир артында 3 гюн ораза тут, яда 5 гюн ораза тут, 10 гюн ораза тут, этген яман гюнагьынг бар буса. Яда ялгъан айтдынг бугюн, яман ялгъан айтып къойдунгму? Эки адамны ябушдуруп къойдунгму? Барып гьали энни, Аллагьым, не яман затны этип къойдум мен деп. Аллагьым, шу этген затымдан гечгенинги сюемен, шу саялы 3 гюн ораза тутаман деп, муна шолай. Англашылдымы? Этген яман затны артында яхшы зат этме тарыкъ. Гьали гелейик хабаргъа. Дагъы бу янгыз Умар асгьабаныкин хабарладыкъ гьали биз сизге. Умар асгьаба бар чы, радияллагьу ангьу. А къалгъан бусурманлар бар чы, бирисилер. 1500 адам бар. Оланы да бар чы юреклери. Оланы да бар чы гючю. Олар не деп айта? «Субгьаналлагь! Субгьаналлагь!» деп тамаша болуп айта. Нечик Пайхаммар рази бола онча затгъа? Биз чи оланы таптап чыгъып болабыз дей. «Кайфа нарудду илайгьим ман жаана муслиман?» дей. Бизин яныбызгъа бусурман болуп гелген адамны, Аллагьны да сююп, Пайхаммарны да сююп, биз алып барып, муна гелди, например, Алавутдин, бусурман болуп бизин яныбызгъа Маккадан, биз алып барып, Алавутдин, бар гьали капирлени янына деп, къайтарып капирлени къолуна беребиз. Бордан къачып къутулгъан къоянны алып барып, боруну авзуна салагъан болабыз. Къачгъан малны, арив гийирип уьйренген малларын сакълагъан орнундан алып барып, къайтарып, боруну авзуна салабыз. Бусурманлар англап болмай болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этип къойгъан затны бу ерде. Ону Аллагьу Таала билеген ичинде терен яшыртгъын маънасы бар. Англаймысыз? Аллагьны бошуна иши болмай чы. Бары да халкъ англамай чы ону. Олар буса дей, бусурманлардан дей, эгер капир болуп къайтса ондан, къачса, гьали бусурманлар арасында адам бар чы, ону бизге къайтармай дей. А бизден бусурман болуп баргъан адамны, оьзлерден бусурман болуп гелген адамны къайтара дей. Тюзлюк бармы дагъы? Гьасили, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Иннагьу ман загьаба минна илайгьим фа абъадагьу Аллагь». Бизден, бусурманлар арасында, Мадинадан ким капир болуп гетсе, къайтарып деген, оьзюню динге гиргенине, ислам динге гиргенине гьёкюнюп гетсе, Аллагь ону дагъы да арек этсин деген. О бизге тарыкъ да тюгюл къайтара буса деген. Англаймысыз? Тарыкъ тюгюл деген. Бизин сюймей гетген адам арек болсун бизден деген. Ва ман жаана мингьум, оланы арасындан бизин сююп гелген бусурман адамны биз ону къайтарарбыз деген. Ону сюймейген саялы тюгюл. О бусурманны бар чы, янгы бусурман адамны сюймейген саялы тюгюл. Аллагьу Тааланы гьикматы бар саялы. Шолай буюргъан чы Аллагьу Таала. О къайтарып барсын, Аллагьу Таала огъар енгиллик этер къайтарып. Аллагь ону къутгъарар деген. Лап да уьчюнчюсю къыйын болгъан зат бусурманлагъа шонда не зат болгъан? Гьали бу шу бары да зары бар чы. Олардан барындан да къыйын, игьрамны байлап, гьажгъа гелген, маллар да гьайдап, къурбан соймагъа онда, шу зат бек къыйын тийген бусурманлагъа. Я, шунда гелип, уьюнг алдына гелип, сен, например, гелип, Москвадан гелдинг, параву гелди, дюр чю. Гьа? Къарамнекге гелдинг. Къарамнекде сени тутуп милициялар, биз арынг олай-булай деп, къайтарып Москвагъа барса сюемиз. Къыйын тиймейми де, уьюнге етишип турагъан заманда. Шу бусурманлагъа шу бек къыйын тийген. Уьюне гелген гьаж къылмагъа, Каабагъа сагъынып. Неге олагъа къыйын тийген? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мундан чыгъагъан заманда тюш гёрген эди. Тюш гёрген эди. Бу Пайхаммар алайгьиссалам гьажгъа гирип, гьажда бусурманлар булан бар тюш гёрген эди. О саялы гьайдагъан эди, бары да бусурманланы, юрюгюз, барайыкъ деп. Олар тамаша болуп къалгъан. Я, тюшю Пайхаммарны ялгъан болуп боламы? Пайхаммарны тюшю герти чи. Нечик англама тарыкъ муну? Нечик бир англап болмайгъан бир къыйын положениеге тюшюп къалгъан. Умар асгьаба сорагъан: «Ай, Абубакар радияллагьу, Пайхаммар алайгьиссалам айтмагъан эдими, биз гьаж къылып тюш гёргенмен деп? Пайхаммарны тюшю герти чи», — деген. «Нечик бола булай?» — деген. Абубакар асгьаба айтгъан: «Сагъа Пайхаммар алайгьиссалам тюш гёрген заманда айтдымы, бу йыл гирежекбиз деп айтдымы сагъа гьажгъа? Бу йыл деп айтдымы, атын тутдуму?» Шолай, иншааллагь. Сонг нечик язылгъан, не болгъан, дальше бу хабарны артын, иншааллагь, охурбуз. бешинчи дарс. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.